Manok! Guyod! Guyod! Sige, Nga ni maiuli na sa pamilya, asinday na anudon pa ang bangkay kang lolong nabutod sa salog sa Maanito Albay. Pasado alas 11 ning ugto kasudma. Ibinugkos na ini sa PC, dangan pigtarabangan na guyudon kang personalis kang MDRRMO asing kang Bureau of Fire Protection. Binisto ni Police Chief Master Sergeant Carlos Panya kan Maanito Municipal Police Station ang biktima na si Arturo Daep, 75 anyos para umaasin residente kang Purok 2 Barangay Itba parehong Banwaan. Napag-araman na aga kang parehong aldaw kan magpasiring ang biktima sa saiyang umahan. Huli ta maluya pa ang bulos kan tubig sa salog, digdisubot ini uminagi. Alagad huli sa pag-uuran, luminang kawan level kan tubig sa salog. Kan pauli na ang biktima, day kay ni piglauman ang pagragasa kan tubig sa salog. Sa ibong kaini, pinirit pasubot kang biktima na magbalyo hasta ini anudon asin mabutod. Sarong concerned citizen man ang nagpaabot kan sinapo kang biktima sa kapulisan. Siguro akala niya, kakayanin niya pa yung agos ng tubig. Kaya lang, siguro number 1 yung edad niya, 75 years old na. So hindi na niya nakayanan. Ipigdara pa mangkuta sa Maanito District Hospital ang biktima, alagad ipigdeklarang dedo na rival. Dugang pakan pulisya, igwa man ni mas ligtas na agihan pasiring sa umahan, alagad masarayo ini kumpara kun mabalyo sa nasambit na salog. Part namin, lagi naman kaming nagpapaalala sa ating mga kapitbahay dahil hindi maiwasan yung mga ganitong insidente. Lalo't pat karamihan dito is pangingisda yung hanap buhay talaga. So, lagi tayo nagpapaalala. Together with Philippine Coast Guard, meron tayo dito naka-standby na Coast Guard para merong mga abiso, gaya ng mga gill warning. So, lagi natin pinapaalala yung sa atin para maiwasan yung mga ganitong uri na insidente. Sa presente, nakapatente na ang bangkay kan biktima sa saindang residensya. Para sa mga baretang tatak Bicol, May Arango.